thinphangmi ṭihnak he a khatmi zultu sin i va kal kha si. A va kal i zeidah va tuah tiah cun nan cungah daihnak um ko seh. Caang kulnak cun Jesuh nih khan a kut le zeidah hmuhsak hna te cun a hnakpang kha a hmuhsak hna i zultu vialte kha lunglawmhnak he an khat. Caang 20 le caang khatnak kha van zoh hmanh law Jesuh nih anih cu a thawh hna i a thawh ṭhan hna i nan cungah daihnak um ko seh. Pa nih a ka zei bantukin a ka thlah bantukin nannih zong ka zei ve hna kan thlah ve hna. Jesuh nih a thawh ṭhan ni a tuahmi hi zeidah tuahmi si cun mission a thlah. Kei zong pa nih missionary a vawlei ah run ka thlah bantukin kei zong nih zeidah kan thlah ve hna ti missionary ah kan thlah hna ee ti. Jesuh nih a tuah hmasa bikmi hi missionary thlah a si. Hi Laitlang ah kan thinlung thleng a si ti ka duhmi cu vawleicung i evangelist hi mino an um lo. Vawleicung a vakmi evangelist paohpaoh hi experience a ngeimi lawngte an si. Pastor kum zeimawzat ṭuan cangmi, Bible sianginn i kum zeimawzat ca chim cangmi pawl kha evangelist an vak. Nan hun theithiam ma? Ramdang pawl. Kannih Laimi cu Bible sianginn a chuak hrakmi kha evangelist ah kan vak. Zei lai lo tiah cun Hakha i Khrihfabu a hlun cemmi cu HBC si. HBC khi kum zat ah a tar cang te cun kum za le kum hra le kum za le kum 15 kum 20 lengmang a rau cangmi si. Kum za le kum 20 a tar cangmi Khrihfabu kha kal thiam ka nih cawnpiak an timh. Nan van theithiam ma? Khrihfabu cu kum zeidah a kal cang? Kum zeidah kal? Kum zaleng a kal cangmi kha nizan ti nih a piangthar ka te nih a cawnpiak tik hna khan a har ngaingai. Tahchunhnak kanmah Khrihfabu ka chim si ahcun kan Khrihfabu hi kum 15 hrawng kan kal cang. Kum 15 dengmang kan kal i cu kum 15 a tuai chung a ngeimi pa cu kum 15 a cang cangmi kha bawhte kum hnih a simi nih cawnpiak le lamhruai a timh. A ṭia ma ma cu a si kho ma? Si kho ma? Lamah si kho lo. Ramdang evangelist a ṭuanmi hi mino zeitik hmanh an hmu hna lai lo. YouTube ah van kawl law evangelist paohpaoh hi an upa dih. Pastor ṭuan hi zeidah si ti an hngalh, cachim hi zeidah si ti an hngalh. Anmah nih a ṭuai cung tampi an ngeih hnu evangelist an kal. Kannih cu si loin Bible siang kan dih bakin Bible ca kan i put a cheu cu Bible siang dih kha cu ai zia deuh rih um rih seh. Camping zarh hnih kai pianthar bakin zan in i put i phungchim nan va cu ar thah cawk loin hna hrim nan hmang Khrihfabu ah zeihmanh nan chuahpi lo. A si lo le si lo nan kan tuahpi dih. Ton ah le kan nu le pawl nih thlarau kham an ti. Aa lak lo taktak si. Sermon pathum nan ngei ma kha khuaza nan vahpi. Ah, lungrawk taktak si ma cun thleng hna usih ti ka duh i Bible siang a kaimi mino tete hi hmasa bik ah zeidah nan tuah ahcun mission ah nan kal lai. Mission ah nan kal ta lai. Nan cacawnmi vialte le nan bingya vialte kha mission field ah nan phum tak dih lai. Nan degree vialte kha na phum tak dih lai ma cu hnu ah oh zeihmanh ka si ṭung lo ti nun thar he khan Khrihfabu na rak rat te tikah khan na aw kha Khrihfabu caah vitamin bantuk si lai. Kan fiang ma? Mah cun kan ram chungah maw mino tete hi evangelist pungsan in hoi maw za le bai ti phun in maw kan lai ci cung cun evangelist kan si khawh nak hnga ding caah a ṭuai cung zong ka tam deuh bak ngeih a hau. A si khawh cun pastor na ṭuan tengteng lai ka ti duhnak si lo. A ṭuai cung ka tam deuh ngeih hnu ah hin Khrihfabu hi zeitindah i hruai phung a si? Pastor thlarau zong thei ta u, deacon thlarau zong thei ta dih hnu ah pei evangelist hna kal ding si cu. Nan hi nizan ti ni camping hei kai ND ND Meso High thiam hi khusei i thawh cu si kho lo cu ta. Cucaah cun Bawipa nih Jesuh nih a tuah hmasa bikmi cu zeidah a si tiah cun mission field ah mi a thlah colh. Pa nih a ka thlah bantukin nannih zong zeidah kan thlah hna ti? Missionary a kan thlah hna ti. Hmasa bik tuah missionary nan kal lai. A zei pastor i cuh le evangelist i cuh dah Salmon panga ruk a si kip khuakip vak hai kai lo. A chan nih a ngeih cang. Cucaah cun zeidah nan ṭuan hmasa bik lai cun mission field ah nan kal lai Pathian nih an hnawh ta dih hna hnu ah khan Pathian nih an hman hrim hna lai ti kha tawite van chim.